Ningkan 2013 aron ateng pensi longle anam chelongdun nangji pusi Rongthom arat kehang kapaso. Mithung Rengthama constituency along APHLC mei kedo ahut BJP tetdun phun. Manja pen Lahorijan adak NH 36 atovarpi kaheno thektik rat hangjo aphi ta BJP asorkar atum chechardundedet. Humri dam iktha, humri dam iktha. Diphu rongsopi along kechengsi mate non hetjong kangpumi The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers akulat along nanglitum anam kijum pen blanket mate kachium ape, kachingthang ape eri, osomar ape eri, Karbi apindeng, peseleng, pini, pekok lapen kaprek kaprek ape eri kechok avarsai long ikji. Lapen nanglitum jongsi akulat along kedamji aphan apor duredet pusitame matha ikri. Bangso akulat along pen kethon kevan avarsai sitame long ikji. Lasi humri dam iktha The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers along. Adim lake Diphu Rongkhelan Don Bosco Higher Secondary School adung. Kardom, Karbi Anglong Live kelang arat don aphan sitame neli ahin pen arni kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Pini Prime Time abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju iktha birta angton pen. APDCL ahin pen Kopili aroi along lang ketengji aphan kachesik along jongsi kedamtang ningkan 2013 mate 2013 Act aron ateng pen longle anam chelongdunde pulote longle chepek thekthe pusi Rongthom arat atum kachingkrin padopon. Lakha 9 Amreng constituency kaparlo Rongtermi, Rongjangphong lapen Cheremthepi la Rongthom arat atum longle alam pen ning kangsamse chepaklangponsi kedamtang Chiti niphai 17 arni tongsekot pen kachingvai amei padopon. Alanglitum mei kapadopon nangkok lake Assam Power Distribution Company Limited mate thihek pen APDCL atum Kopili alangroi along lang ketengji aphan kachesikpon along longle kanahokdunji arat atum aphan APDCL ahin pen longle anam kehot padoponlo. Bonta bangso alongle anam kehot ateng pen pipon un-e pu KAAC atum lamthe kapalero aphuthaksi alanglitum ning kangsamse pen bangso kachingvai amei pangnipon nangkoklo. Alanglitum mei along penang an alamthe cheparaidet aphi rong asar lapen rong amekar atum pherangke athengno kachethan ateng ke jongsi ningkan 2013 aningkan ahut kedeng aron mate ningkan 2013 aningkan a-Act ateng pen jongsi longle anam nangpiponpe pulote longle ta chipi thekthe pusi pachinipon. Chung-i alamthe abangke don non dak APGCL atum dak dam nangtengpo mati di. Lasi dak compensation alam aphuthak lo, nelitum alongle phelang abangke dam lapo mati. Lasi nelitum aphan nangpi abangke 2009-10 malom a-Act aron ateng pensi nangpipo mane ador ave. Lasi nelitum rat atum nangkehang abangke nelitum aphan ke 2013 a-Act a-rate ateng pensi nelitum aphan ke nangpi nangji pusi nelitum rat atum abangke nenghanglo. Lapen laso a-Act ateng pen nelitum aphan nangpipe pulote nelitum ke longle ta pi thekthe pusi nelitum rat atum kadokave ta chesonglo. La nelitum la Lower Hydroelectric Project la labangso alam aphuthak ne council asor atum 2009 nangkipiji aron ke nelitum ke kroikre. Nelitum kenangji ke council pen nangkapipass tang 2013 laso aron ador si nelitum kenangji pusi solangdo arat atum ke thurpaklo. Di rat atum? Ahok lo ke di? Hako phusar phisar atum akai ahut pen nangchotiki bom alongle along lang nangpanglumpi-et pen longle anam ta aron ateng pen chelongdunde pulote nelitum jakong isi apeng isi pen kachesong arjap thipji puta alanglitum ningje. Nelitum aphan council asor, neli kelang un-e, neli kachobei, nelitum aphan kelu arat ahavar aphan, nelitum aphan kathoki, bate kachobei asonsi nelitum kechinisi, nelitum ke hako ko pen nelitum aphi aphu pen kecho alongle ahidi apot, lang ne kapanglumpi apotsi nelitum aphan ador kekom pen nelitum aphan tangka neli kepiji puke lake nelitum ke rat atum pen jakong isi apeng isi nelitum dosi nelitum ke dengpon thekthe. pusi nelitum cherai ponlo, nelitum matha ponlo. Chesong bomlang nelitum ajakong dutak tik an chitir bomlang. Nelitum longledet tame labangso atangka nelitum chesong lang. Longle kanahok anam kelong nangji atangka jongsi longle pulote langroi keteng asai along khamkhe dunji lapen netum kelong nangji atangka along KAAC atum nangchejokdun nangne puta rong asar lapen rong amekar thurpaksi pherangke athengno ning kangsamse alamthe chepaklang rinti. So hidi alongle si non pu anta chubo lapen non ta labangso alongle adim non ta rit jai katiki lapen beri lahai non do lapen non ta sok do lapen nelitum aningkanvang ta ladak alongle si chubom. Lasi pini arni anke nelitum ta kachonghong ta ning chepaningdinglo lapen sika 90 angbong pen sika 1 pu nelitum aphan nangkepiji ke nelitum ding thekthe. Lasi nelitum ding thekthe. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. Non malom Assam Assembly kelik nangtebok-ong rat chari asong atum methang asong kachepahaiji aphan aphi-ong kedo kelak arat atum akengri patebok-ong aporsi nangle thubomlo. Karbi Anglong along kedamtang 1966 aningkan ahut ason kemanji angring. Song kachepahai ponji aphan methang akhei hijan angbong vi aphik chepabuli puma. Puthot methang ahem arit me kachekai lapen korte hijan angbong apran charmutli puma. Ahok India lake democratic country. Madu arat chari asong atum ta methang asong kachepahai ponji aphan along along vote kachohang damji ajakong do. Bonta Bithung Rengthama constituency along ke BJP asong anchotsi vote kehang amei pado longchotji. Ahok Bithung Rengthama constituency angkang arlo Vomu Atar ahavar along All Party Hills Leaders Conference mate APHLC asong ahin pen mei pado damlo. Bonta BJP klembang atum mei kedo adim along dunpaksi kedobom APHLC amei tetdun phunlo. Sita nangli osomar, nangli sopo, Karbi alam di vote thekrang medet. Laso Sixth Schedule chinghon ta do, Karbi Anglong along. Nang sopo, nang piso, parokpi, Karbi alam bipolo pani det, pini pe kok pipolo chie det. Lahai Sixth Schedule aron lo ma lahai ta. Kali lo lage. Lasi Sixth Schedule aron pulote, nang sopo ta Karbi alam thekdir nangji, nang sopi ta Karbi alam thekdir nangji, nang piso ta Karbi alam thekdir nangji, pini pe kok lu sing thek sing thek. Ansi Sixth Schedule aron. Karbi alam thekdir. Sixth Schedule lo. Sopi yo si Karbi alam thekdir. English alam ningje lo ta choi ma. English alam ta choi ma. English pula dah. Sixth Schedule alam. Sixth Schedule alam. Customary law alam. Ahem amoi arbung customary law ave. Amethang na kathar, piso na kathar. Lake na laso. Sana jokte. Lake nang dota. BJP asong lake monsam kevan asong lo pusi rat atum cherap chetodunlo. Bonta bangso monsam asong pen non abangke mongvepi asong asonsi nangmandetlo. India angkang arlo abangke madu arat chari asong atum ta mei padodam longlo. Bonta lapuson mei along kachetumphra ketheklong pen kedamtang 1966 aningkan ahut ason nangkemandetji angringsi thekponthulong. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Aningkan ningkan damdet aphi ta Manja pen Lahorijan adak kacheleng NH 36 atovarpi aphan BJP kechari asorkar atum pai pateng ativi ason kapinchong ajok sangkur arat atum kacheleng anatthu kesung thektik kachetong nang. Monit atum aphan kenangsot nei lake lang, mei, tovar henlo. Laso ajoine kedamtang arni BJP asong atum sorkar charire aphrang lang, mei, tovar abangsi ot paprangji pusi ade angchun along chebi ponlo. Bonta sorkar charilo pu pen ke joparni jopadap ta lang, mei, tovar kesung judun-e pleng-un-e ason mandetlo. Lang, mei, tovar amen pen kilu kelom arat atum aphan chongthuisi sorkar kangni BJP asorkar atum pini Manja pen Dillai Lahorijan adak atovar kaheno thektik aphi ta kethekdun longle asonsi chekrongdet. Ahok, bangso atovar kaheno lake non het pen kalilo. Kedamtang ningkan phli pho sose aphrang penlo. Bonta pini arni anta BJP asorkar atum amek kephrangdundedet abangke sangkur arat atum aphan aduk kanghoi kalilang ma? Bangso atovar aphan pai pateng ativi ason kapinchong ajok nonke kahingno thektik kanglit kangther anchot ta kalilang. Langtengsi kacheplang lap ajok gari motor kachingthang lapen kachingkoi ta abatai dopiklo. National 36 highway alongsi arjaplo. Lapen ke ladak non theklonglo je tovar sitame penang an atheno ladak ilitum theklonglo. Lake non labangso ningkan pen chot kalilo. Aphrang ningkan kethom phli laso aphrang along penlo. Dak KSA atum la kesonglo lapen mangke jong Congress ai atum pen sitame kesong pon sitame ladak thangnat angthek kepame lasonsi theklongle. La dip contract keklem atum la Anupam Sharma atum pusi thu alangtum la klem keklem bomlo sitame la alangtum la keklem sitame la apor kache-enjai pen apot non la jasemet ladak Amlukhi pen Dimapur akedai an ke penang an kedam kevang atum siksak nanglo. Non het towe jong pen sitame ladak. Sabka Saath, Sabka Vikas pu parivartan kevan angthek ke lahenlo ma BJP atum keklem pusi arju memelo. Chethan ponme, kedamtang apor ahut KSA lapen Congress asong atum ta abatai batai bangso atovar aphuthak kachesong asai dengponlo. Bonta thangnat akachelar angthek avelang. বছৰ হৈ গ'ল, ৰেগুলাৰ মাছ লৈ গৈ আছো ডিমাপুৰ। আমাৰ গাড়ী 3 বছৰৰ পৰা এইটো এনেকা চলি আছে নেকি? অ, এনেকুৱাই চলি আছে ৰাস্তাটো। আৰু আমাৰ ক্লাছ ডিছ জ্বলিল আৰু সেইটো অ, 3 বছৰ মানে একদম সদায় গৈ আছো। গাড়ী ছাছপেঞ্চ যিটো অ, ছাছপেঞ্চ সদায় গৈ আছো। সেইটো ভাঙিল। চব আমি যেনে তেনে এতিয়া আহি আছো আৰু। বিৰাট অৱস্থা বেয়া হৈ যায় আমাৰ, ৰাতি চলা একদম অসুবিধা হৈ যায়। আৰু ভিতৰত মানুহ খেদি থাকে আমাক, মাছৰ গাড়ী বুলি ধৰি পইচা লয়, ধৰি এনেকুৱা কৰি থাকে। পাব্লিক কেনেকুৱা? সেইটো কথাতে, এটা কথাতে। আমি মানে 3 বছৰ ধৰি ডিমাপুৰত গৈ আছো। মানে এনেকুৱা ৰাস্তা। Kachinidun ateng ke bangso atovar Anupam Nirman Private Limited atumsi keklem arpu longlo. Bonta sorkar ahin pen kipu kapasodun kavedet ajok bangso a-company atum aning hang alingsi keklem ajoine pini Sankura arat atumsi chingthu charbu pen cheleng nangbomlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong Hamren rongsopi ward number 1 kaparlo Rong Karbi pen Rong Pirbi sarbang throk kachokim ahukum kipi atengsi rong amekar atum chetodunsi pini adap porphai sirkep pen rat atum tovar kepan asai kedeng. Ronghang Rongbong Habe Pinpo atum arongtin aningkanvang volo keter kevang ahut tovarpi tovarso kangramredetji aphan kachingvai atengsi rong kachokim asarthe atum aphan hukum piponlo. Laso atengsi arongtin sitame tovarpi tovarso do-an kepan kapangthai ponnangji ahukum kipipon atengsi pini Hamren rongsopi Hithi Barim adung ward number 1 kaparlo Rong Karbi pen Rong Pirbi sarbang throk kapangri ahavar akrongtin kepan kapangthai lapen kapangthir asai dengpon. Sarbang throk atum Jeng Enghi, Mongol Bey, Sar-ik Ronghang, Chandra Teron, Longki Bey lapen Rupson Ingti atum pen chenglok adon amekar atum thurpak pen krong throksi atovarpi lapen tovarso kepan kapangthir asai dengpon. Itum dengpi dengphan kepan kepangthir, akrong alat kachepangthirpon, lasi kadokave anta, lasi a-ok apran, akesung kavedaji aphansi kedo kedam kethak mate kechohalat mate atovar akejoi keji aphansi nelitum chingvai ponsi arong kang, sar atum pen kangbura atum pen chingvai ponsi nelitum rat det pen chingri sar pensi tovar pan tovar soi kapadu pon. Lasi pini arni abang, lasi ningkan pharsi ta nelitum padobom, lasi ansose nelitum rat det pen kachingvai aphan non pu ta nelitum padobom, lasi lam ningje cholo, kardom. Halapu PWD asaikam along muster roll achiklo chiklo tovar kepan hilik kapepleng kavedet ajok rong arat thurpaksi PWD atovar an seta sai keklem nang ajok KAAC kachari CEM, EM atum aphan setame alanglitum aphan hukum kipi pasodak pen Hamren rongsopi angkang along anke kacheleng pameji aphan hukum kipi kenangsot alamthe havar arat pen kachiningri pado. Roll নেকি? PWD muster roll নহয়, আমি ৰাজ্যৰ হয়। অ। ৰাজ্যৰ পৰাই চাফা কৰি আছো জংঘল। এইটো PWD ৰাস্তা হয়, এইটো কিয় কাৰণে? PWD ৰাস্তা হয়। অ। তাৰপিছত? কিন্তু আমি ৰাজ্যৰ লগতহে চাফা কৰি আছো, কেতিয়াও PWD চাফা নকৰে আৰু সেইটো কাৰণে আমি বেছি জংঘল হোৱাৰ কাৰণে আমি চাফা কৰিছো। অ, হয়, হয়। আপুনি কোনটো গাঁৱত আছিলে? আমি ৰংপিৰবি। ৰংপিৰবি, ঠিক আছে। বাইদেউ, আপুনি মাষ্টাৰৰ কাম কৰেনে? নাই। PWD-ত? নকৰোঁ। অ, তেনেহ'লে আজি কাম কৰাটো কিহৰ কাৰণে হয়? আমি ৰাজ্যৰ পৰা আহিছোঁ। Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Akiro pajirlo nanglitum aphan apor kachipi pen birta nangkelangdun apot. Pini prime time abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.